Nunarput misileraataasumik avaleraasartoorniarunnaarpoq. Taarsiulluguli nunat allat assigalugit nunarput avaleraasartoorniarsinnaanngorpoq. Pisassiissutillu aalakkaanerulersinnaaneri akisussaasumik nuannaarutigineqarpoq. Aalisagarput tassani annerusumik soorlu avaleraasartut eqqarsaatigalugit sunniuteqarnerulernissarput tassuuna anguneqarmat soorunami nuannaarutigaarput. Inuugujoq pingasunngornermi novembarip ulluisa aappaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik sammisaqaqqaassaagut tassa Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani innuttaasut angallassinissamut isumaqatigiissummut ukiortaamiik atuutilersussamut akerliusimasut oqiliassassinnaanngorunarput. Naalakkersuisut siulii Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani ilaasunik angallassinikkut kiffartuussinerup pitsanngorsarnissaanut aningaasaliissutissanik nassaarsimarpasipput. Aningaasanut inatsisissap aappassaaneerneqarneranut allannguutissatut siunnersuummi tamanna atuarneqarsinnaavoq. Kiffartuussinermimi isumaqatigiissummi pitsanngorsaanissamut 18,1 millioni koruuninik immikkoortissisoqarnissaa siunnersuutigineqarsimavoq. Tamanna aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasumit Randi Vestergaard Evaldsenimit atsiorneqarsimalluni. Tamannalu malissagaanni aningaasaliissutit 123,3 millioni koruunit saniatigut ilassutitut aningaasaliinermi aningaasartuutissat tamakkiisut taamaalillutik 14,7 procentinik amerleriaateqalissagaluarlutik. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen innuttaasut ernumasut nuannaallaateqalersinnaanera pillugu aningaasaliissutillu naalakkersuisup siuliata atsiorsimasai 18,1 millioni koruunit pillugit suliamik ingerlatsiinnassanersoq apersorusukkaluarparput, tamannali pillugu Qanoruumut oqaaseqarumanngilaq. Taarsiulluguli aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede apersorparput aningaasaliissutit pineqartut Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani angallannermut pitsanngorsaanermut atorneqartussat attatiinnarneqassanersut pillugit imalu akivoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisutut utaqqimaarpara suliaq qanoq ilusilik aamma ilumut aningaasaleeqitseqarniarnersoq. Taamaammat tassani angallannermut naalakkersuisut suliassat tamakkiisumik tigummigallarpaat, tassanngaanniillu uagut isummerfigissavarput suliamik naammassisaqarsimassappat. Tassa suliaq uninngatinneqarallarpoq. Suliaq naalakkersuisut ingerlappaa angallannermut naalakkersuisuusup isumaqatiginninniarneranut nutaat ingerlassappata imaluunniit unissappata, tassa tamakkiisumik akisussaaffigivaat taassuma. Allanngortoqarniarami? Tassa nammineq angallannermut naalakkersuisut aalajangissavaat allanngortoqassappat. Tassa kisianni akerusunngisaat taanna oqaaseqarfigerusunnginnamiuk maannakkumut, illit nammineerlutit una angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aappaagummoortoq isornartorsiorujussuartarnikuuvoq, maannakkut naalakkersuisuniipputit. Taakku aningaasat 18,1 million koruunit piviusunngortinneqassappat aningaasaleeqqinnissamut? Tassa utaqqimaaqarusuppara naalakkersuisup, angallannermut naalakkersuisup ilusiliinissaa, tassanngaanniit tigussavarput. Aamma naatsorsuutiginngilara Inatsisartut naalakkersuisulluunniit ajorseriarnissamut ujartuissasoq. Kisianni tassa angallannermut naalakkersuisut taanna takutissavaat qanoq ittumik suliaq killiffeqartinniarnerlugu. Royal Arctic Linep Aalborgip umiarsualivia siunissami atuinnassaneraa suli nalunarpoq. Aalborgip umiarsualiviani siulersuisuini siulittaasup Thomas Kastrup Larsenip Royal Arctic Linellu siulersuisuini siulittaasup Kuno Fencker ataasinngormat ataatsimiinnerisa kingorna tamanna ersertoq Nordjysk Media allaaserinnippoq. Thomas Kastrup Larsenip Aalborgip umiarsualiviani siulersuisuini siulittaasuullunilu Aalborgimi borgmesteriusup oqaatigaa Royal Arctic Line qanoq eqqarsaateqarnersoq paasilluarlugu. Royal Arctic Linelli Aalborgip qitiusumik umiarsualivittut atuinnarnissaa pillugu aaqqiissutissarsisoqarsimanngitsoq ilanngullugu oqaatigalugu. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata kulturikkut nersornaasiuttagai tallimat ippassaq tunniunneqarmata nunatsinneersut nersornaaserneqanngillat. Peter Lyberth aamma Aqqalu Berthelsen Nuussiaminnik kunngiitsuuffimmik taasaminnik innersuunneqartunut ilaagaluarput. Tamatuma saniatigut atuakkiortoq Sørine Steenholdt atuakkiamini Zombiit Nunaat innersuunneqatigivaa, kiisalu Pulatta Silis Høeghip meeqqanut atuakkiani Aima Qaa Sh aamma innersuunneqaatigalugu. Innersuunneqarsimasut Sverigemeersut, Islandimeersut, Danmarkimeersullu ajugaapput. Nersornaaserneqartullu tamarmik 350.000 koruuninik akissarsisinneqarput. Nunatsinni, tassalu qulequtaasatsinnut, nunatsinni misileraalluni avaleraasartoorniarneq unitsinneqarpoq. Tamannali isumaqarpoq nunatta avaleraasartoorniavissinnaalerneranik. Tassa EU, Norge, Savalimmiut Islandilu assigalugit nunarput nunatta sinerialittut avaleraasartoorniarsinnaasutut akuerineqarami. Nunatsinni tassa Tunup avannaani avaleraasartuut 2011-mili pisarineqallattaalerput. Misileraallunilu avaleraasartoorniarnissaq siulleq maajip aappaani 2013-imi Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. 15.000 tonsit pisassiissutigineqarlutik. Ukioq manna aamma 85.000 tonsit pisassiissutigineqaraluartut avaleraasartuut katillugit 35.410 tonsit pisarineqarsimasut Naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Avaleraasartuunik pisaqaqqaarnermiit ukiut tallimat qaangiutiinnartut tassa ukioq manna nunarput nunatut sinerialittut avaleraasartoorniarsinnaanngorpoq. Tamannalu isumaqarpoq aappaagumut avaleraasartoortassat amerlassutissaat nunat avaleraasartoorniarsinnaasut allat peqatigalugit isumaqatiginniutigineqartalissammata. Naalagaaffiit sineriallit ukioq manna ukiumoortumik ataatsimeersuarnerminni nunatta sinerialittut avaleraasartoorniarnissaa akuerivaat, tamannalu Naalakkersuisunngorlaamiit tulluusimaarutigineqarluarpoq. Aalisakkat uku misileraalluni aalisaannarneqarunnaarput. Aalisagartassanut annerusumik soorlu avaleraasartut eqqarsaatigalugit sunniuteqarnerulernissarput tassuuna anguneqarmat soorunami nuannaarutigaarput, taamaalilluni aamma nunat allat naligalugit taava oqaloqataasinnaanngorluta. Nunatut sinerialittut avaleraasartoorniartutut akuerineqarneq isumaqarpoq avaleraasartoortassat ukiumut minnerpaaffilerneqassasut. Tassa misileraanermi avaleraasartoortassat 85.000 tonsinut aalajangerneqarsimasut maanna minnerpaaffissatut pisassiissutigineqartalissapput. Pisassallu amerlanerulersinniarlugit nunat allat avaleraasartoorniartut peqatigalugit nunarput isumaqatigiinniartalissalluni. Taamatut suleqatigiinnerup aamma annertusinissaa taanna uagutsinnut pingaartorujussuuvoq aammalu isumaqarluni avaleraasartoorniarnermi tamatigut oqaloqataallutalu apersorneqarluta issianissarput, taamaalilluni isumannaannerusumik siunissami avaleraasartoorniarneq ingerlanneqarsinnaanngorluni. Nutaanik naalakkersuisunngortitsisoqarmat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngortut pisassiissutigineqartut tamakkerlugit qaqinneqartarnissaat suliassatut pingaartillugu oqaatigaa. Aalisagartassat tamarmik qaqinneqartarnissaat maani nunaqavissut salliutinneqarlugit pisassinneqartarnissaat. Tassa taanna pingaarnerpaaq. Avaleraasartoortassallu tamakkerlugit qaqinneqartarnissaat kattuffiit peqatigalugit sulissutigineqartussanngorpoq. Aammali misileraanerup nalaani makitsilluni pisassiisarneq qimallugu avaleraasartoorniarnermi nunaqavissut salliutinneqarnerunissaat sulissutigineqassasoq neriorsuutigineqarpoq. Pisassagut killeqarput avammut tunniussuinnarneqarsinnaanngillat, aalisartorparusui sinerissami pisassaqanngillat, taava tulluanngilaq pisassat nunami allamiunut niuerutigineqassappata maani inuit salliutinneqartariaqarput, aamma taakku uanga sulissukkusuppakka. Sammisamut tunngatillugu Sulisitsisunit ualimut pulaartoqarpugut, siullermillu apereqqaarpara nunatta sinerialittut avaleraasartoornialersinnaanera qanoq isumaqarnersoq, imatullu akivoq. Tassa nunatsinnut isumaqarpoq taakkua avaleraasat aqunneqarneranut aamma pisassiisarnermut peqataalersinnaalluni. Taassuma aamma imaat periarfissipaatigut isumaqatiginninniarsinnaallutik toqqaannartumik taakku nunat qangali avaleraasartuarniartartut naapillugit nerrivimmi issiaqatigalugit. Tassani tullinnguuttussaassaaq soorunalimi isumaqatiginninniarnissaq qanoq siunissami ukiuni tulliuttunilu imaat qanoq pisassat inissinneqarumaarnersut. Pisassaqarnerulersinnaanissaq tassuunakkut qulakkeerneqarsinnaalissava? Tassa taanna nalorninartua qanoq issanersoq. Tassami ukiuni tallimanngunersuni misileraanermi taavalu ukiuni kingulliunerusuni pisassiisarnerit 85.000 tonsit. Immaqa anguneqarsinnaanerit taakku apeqquserneqarsinnaassooq. Massakkut tusatsiakkat malillugit qanorlu pisoqarneri malinnaaffigilaaraanni. Avaleraasartuarniutinimmi nunatta inerisaasinnaanissaa tassuunakkut qanoq qulakkeerneqarpa? Tassami una periarfissatut aamma tigusariaqarami tassa taamatut inissikkaanni imaaligami aamma ima pisassiisoqareerpat taava aamma pisassinik agguaaneq apeqqutaalluni qanoq aamma iluseqassanersoq imaat aningaasalersorneqarsinnaanera ineriartortinneqarsinnaanera periarfissarissaarnerusutut eqqaaneqarsinnaavoq. Tassani aamma uani pivoq massakkumut misileraalluni aalisarnitsinni nunatta imartaannaani taamaallaat aalisartaratta. Taava uani ammaanneqarami aamma nunani allani taakku pisassiissutit aalisarneqarsinnaaneri. Taamaalilluni aamma immaqa siammarterneqarsinnaaneri aalisarnerup. Taama imaat pissarsilluataanerusumik kinguneqarsinnaasumik. Nunatta annertunerpaamik pisassinneqartarnissaa qulakkeerneqartassappat taava politikkikkut qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassami ilungersuutigisariaqassuaat imaat misissuinerit aamma taakku ingerlajuaannartariaqartussaassapput imaat nalilersuinerillu Kalaallit Nunaanni qanoq aalisagaqartigisoq imaat avaleraasani. Taamaalilluni aamma siunissami aamma isumaqatiginninniarnermi taakku atorneqartuaannartortussaassammata uagut qanoq annertutigisumik avaleraasaqarnersoq. Pakistanimi illoqarfimmi Katanimi umiarsuarnik atorunnaarnikunik aserorterisarfimmi sakkortuumik ajutoortoqarpoq. Umiarsuup angisuup tankiisa aserorterneranni tanki uuliamik imalik qaarpoq, maannamut inuit 17-it ajunaarnerannik kinguneqartumik. Umiarsuaq qaartorfiusoq qatserisartut ulloq ataaseq sinnerlugu qamisarpaat, inuillu 20-t suli maqaasineqarput. Tanki aserorterneqartoq ataasiinnaq qaarsimanngimmat inuit 58-it aqqunartitersimasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Katanimi umiarsuarnik aserorterisarfimmi sulisut 9000-it missaanniipput. I get sometimes a little overwhelmed. USA-mi præsidentimut qinersinissamut sapaatip akunnerujunnaartorlu Demokraatit qineqqusaartitaat Hillary Clinton tatineqaraluttuinnarpoq. Hillary Clintonimmi qineqqusaarneranut akornusiisinnaasunik allagaatinik Amerikami isertortumik paasiniaasartut FBI-meersut saqqummiussipput. Hillary toqqaannartumik pineqanngikkaluarpoq. Uiatali Bill Clintonip niuernermik suliaqartumut Margaretimut akileraarutinut akiitsoqartumut præsidentiunermi nalaani saammassisimanera matumani pineqarpoq. Saammaanneqartup nulia USA-mi Demokraatinut aningaasatigut taamani tapiissuteqarluartartut ilagisimavaat. Uialu akiitsoqarnini peqqutigalugu Schweizimut allaat qimaaqqasariaqarsimavoq. Allagaatit maanna aatsaat saqqummiunneqaraluartut suliaq 2005-imi matuneqarsimavoq. We just heard from Alicia. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit ikumatissap akigillinerata kingorna kiassarnermut innaallagissamullu akiliutaasartut annikillisinneqannginnerat Naalakkersuisup akisussaaffigaa. Taama Nukissiorfimmi pisortaq Qanoruumut oqarpoq. Ikummatissap akiata apparnera malitsigalugu kiassarnermut innaallagissamullu akit apparneqassanersut Nukissiorfiit imermik kiassarnermik innaallagissamillu nioqquteqartup aalajangigassarinngilara. Nej, altså Nukissiorfiit kan ikke selv bestemme, om Naamik. det skal være lavere. Tassa kiassarnermut innaallagissamullu akit appassanersut Nukissiorfiit namminneq aalajangersinnaanngilaat. Akimmi atorneqartut Naalakkersuisut aalajangersortarpaat. Ikummatissap akiata apparnera kiassarnermik innaallagissamillu atuisuusup ineqarnerminut akiliutigisartakkaminut malitseqannginnera paasisinnaanngikkaa ippassaq Qanoruumi takutipparput. Innaallagissamut kiassarnermullu imaattoq. Akit taakkua apparneq ajorput. Soormi taava? Akerlianilli ikummatissap akia qaffakkaangat nioqqutissat allallu akiginik qaffaasoqartarpoq. Eqqaamaneqassaaq orsussaq qaffaallakkaangat taava kikkut tamarmik akiminnik qaffaatilerisarput. Taamaakkaluartoq ikummatissap akiata ukioq manna marloriarluni apparneqarnerata malitseqannginnera Nukissiorfiup iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Ikummatissalli akiata apparneqarnerinut Nukissiorfimmut qanoq kinguneqarnersoq misissussavaat nukissiuteqarnermullu naalakkersuisumut inerneri nassiullugit. Hej Mogens. Skal vi ikke snakke lidt nærmere om priserne? Det sendes til departementet for Misissuinerit inerneri inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut, nukissiuteqarnermullu naalakkersuisoqarfimmut nassiuttarpagut. Taava naalakkersuisoqarfimmi akit aalajangersorneqartarput. Men du ved godt, brændstofprisen er faldet med 18 øre, så det skal vi jo have kigget nærmere på. Kiassarnermut innaallagissamullu akinik aalajangiisuusartoq tassa nukissiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq angineraa pissutigalugu oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Timersorneq assoroornaraluarpalluunniit nuannersuusarpoq. Aammalu uani takulikkatsinni taamaappoq. Aalaatsit aalajangersimaqqissaartut atorneqassapput peqataasullu malinnaanissaat aamma unammillernarsinnaasarluni. Sulersummi taava ukua taakkua takoriartigit. Timersornialerpoq. Timersuullu nipilersuuteqartariaqarpoq. Allornerit aalanerillu aalajangersimaqqissaarput. Timi tamaviat atortarami, nuannisarusukkaanni tassa Dansk Fitness. Dansk Fitness sapaatip akunneranut pingasoriarlutik timersuutigisarpaat. Zumbamiillu ilungersunarneruvoq. Timi aalatinniarlugu aamma puallarpallaannginnissaq piniarlugu. Taalutali. Dansk Fitnessinngorami timi tamaviat atortarpoq. Nukiit tamaasa atorneqartarlutik. Qasunarpallaanngila? Ilai aallarteqqaaraangami oqartarput qasunaralugu, kisianni timimut iluaralugu. En, en, to. En, en. Peqataasartut arfineq-pingasuukkajupput. Simon, ikua. Nuannarisorujussuugakku timi tamaviat atorneqartarami. Aap. Ullumikkulli ikinnerupput. Aamma løbebånderaangama imaluunniit cykeleraangama kissanniaruusaaruusaartarpunga, taava Dansk Fitnesseraangama qitikkaangama sukkasoorujussuarmik kissapallassinnaasarpunga. Aamma, nu. Squatserpugut. Nipilersuutillu malillugit. En, en, to. Timersorneq. En, en, to. Aap. Pitsaaquterpassuaqarpoq. Taava qitikkaanni nuannisarluni eqqarsaatit allamorujussuarmik ilersinnaapput. Nuannisarnarluni taava eqqarsaateqanngikkaluarluni sunaaffa en time qaangiutereersimasoq sivikinaarnartarluni nuanningaarmat. 3 kilo katannikuuara. Naluara utertoqaqqisimanersoq kisianni ilimananngilaq. Qujanaq ullumi, qujanaq takkukkassi. Nuannissusi, ataasinngornikkut, sisamanngornikkut, arfininngornikkullu, Nuuk Fitness, Dansk Fitnessertoqartarpoq. Qittarissut qittaripallaanngikkaluartulluunniinngooq aamma tamarmik peqataasinnaasut sungiusaasumit Ivalu Heilmannimit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Junimiit oktoberip tungaanut unnuani 139-ni Tasiilaq kiattuaannavissimavoq, soorlu uani assingi takusinnaagipput Sara Grønvold Christensenimit assilineqarsimasumi. Tassa illoqarfik aputeqanngilaq, qaqqalli inngiit kisimik aputeqarlutik. Taamaalilluni silap qanoq issusianik nalunaarsuinermiit, nalunaarsuisalernermiit aatsaat taama tunu kiatsigisimalluni. Agguaqatigiissillugu kiassiut oktoberip tamaat 4,2-nik kiappoq. Aatsaallu taamak kiatsialuni 1981-imiit oktober 2010 ilanngullugu Tasiilaq 0,4-nik ississimavoq. Tassa oqaluttuarisaanermi ukioq manna aatsaat taamak. Tassa oqaluttuarisaanermi ukioq manna aatsaat taama Tasiilaq kiatsigisimasoq DMI-mi silasiortoq nunatsinnut tunngassuteqartumik immaqa suliaqartartoq John Gebelsen nalunaaruteqarpoq. Ullunili tulliuttuni kiaannassanersoq imaluunniit qanoq nillertigilissanersoq soorunalumi aamma anori pillugu tassuugu ilimasaarummi Maria Kuitse Christensenip saqqummiunneqartumi paasinarsissaaq. Tassalu Qanorooq unnussiorluassimagasi.